Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй республикӕйы сӕйраг заз бӕлас йӕ бынат ссардта. Ныр аив кӕны горӕты сӕрибардзинады фӕз. Ацы бонты йӕ фӕдыл ӕрбахӕццӕ сты Ног азы иннӕ ӕвдисӕнтӕ дӕр, йӕ чысыл хӕстӕджытӕ. Иуӕй иннӕ рӕсугъддӕрӕй лӕууынц горӕты ӕмӕ районты заз бӕлӕстӕ базарты. Сӕ тӕфӕй уӕлдӕф байдзаг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕппӕты уарзондӕр бӕрӕгбонмӕ бирӕ кӕй нал баззад. Цас бӕрӕг дардзӕн адӕмы дзыппытыл сӕ аргъ, уый та сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Ног азмӕ бирӕ нал баззад. Абон Дзӕуджыхъӕуы байгом сты зазбӕлӕсты базартӕ. Горӕты алы районты сын снысан кодтой сӕхи бынӕттӕ. Ног аз фидауц бирӕтӕ балхӕнынц бӕрӕгбоны агъоммӕ. Ныр та уал базартӕм цӕуынц зазбӕлӕстӕм ӕркӕсынмӕ ӕмӕ ӕргътӕ базонынмӕ. Адӕм Романы зонынц базартӕ байгом сты уыцы хабар ӕмӕ тынг активно нӕма цӕуынц. Гыццыл фӕстӕдӕр кӕд фехъусой мӕнӕ зазбӕлӕсты ярмаркӕтӕ байгом сты, зӕгъгӕ, уӕд активнӕдӕр ӕрбацӕудзысты ӕмӕ змӕлд фӕтагъддӕр уыдзӕнис. Зазбӕлӕсты тӕф адӕймаджы зӕрдӕ ӕхсызгонӕй агайы. Бӕрӕгбон цыма фӕхӕстӕгдӕр ис, адӕймагмӕ афтӕ кӕсы. Уӕдӕ цавӕр хъуамӕ уа рӕсугъд зазбӕлас? Рӕсугъддӕр ыл нымад у ставд зӕнгимӕ бӕлас, йӕ къалиутӕ хъуамӕ уой хӕрдмӕ арӕзт, йӕ хихтӕ та хъуамӕ ма згъӕлой. Ерыс, ну, хи хӕдзармӕ ӕлхӕнын елкӕмӕ стыр, рӕсугъд, дзӕбӕх тӕф цӕмӕй кӕна. Алчидӕр дзы равзардзӕн, йӕ зӕрдӕмӕ цавӕр бӕлас цӕуы, ахӕм. Саргъ у 500 сомӕй 5000 онг. Уӕрӕсейаг зазбӕлӕстӕй ӕппӕты зынаргъдӕрыл нымад сты хъырымӕгтӕ. Уыдон хуызджындӕр ӕмӕ пӕлӕхсардӕр сты, уымӕ гӕсгӕ саргъ дӕр дзӕвгар фылдӕр у. Ис ма дзы, фурды сӕрты нӕм чи сӕмбӕлд, ахӕм уазджытӕ дӕр. Мах ласӕм канд Уӕрӕсейӕ нӕ нӕзы бӕлӕстӕ Пензӕйы областӕй, Ульяновскы областӕй, стӕй ма ласӕм фӕсарӕнтӕй дӕр. Уыдон сты дзӕвгар зынаргъдӕр, исынц сӕхи ӕлхӕнджытӕ, кӕцытӕ бирӕ сты мидӕг, зонынц уыцы бӕлӕстӕ ӕмӕ ӕлхӕнынц ӕрмӕстдӕр уыцы нӕзы бӕлӕстӕ. Сты дзӕвгар зынаргъдӕр, 15 минӕй уӕлӕмӕ. Заз бӕласӕн цӕмӕй йе ддаг бакаст ма фесӕфа, уый тыххӕй сӕ батухынц сӕрмагонд хуызы. Уӕвгӕ, адӕм ӕрмӕстдӕр уыцы миниуджытӕм нӕ кӕсынц, ӕппӕты фыццагдӕр уал афӕрсынц аргъӕй. Адӕм зазбӕлӕстӕ ӕвзарынц сӕ къалиутӕм гӕсгӕ, сындзытӕ хъуамӕ уой бӕзджын ӕмӕ цъӕх-цъӕхид. Ис дзы бӕлӕстӕ ӕртыгай ӕмӕ фӕндзгай минтӕй, фӕлӕ базар базар у ӕмӕ аргъӕй аппарӕн дӕр ис. Зазбӕлӕстӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ арӕх ӕлхӕнын райдыдтой аразгӕ нӕзы бӕлӕстӕ. Сӕ аргъ дзӕвгар фылдӕр у, 5000-ӕй 15 000 сомы онг. Фӕлӕ бирӕ сты кӕй фӕлӕудзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уыимӕ ма сӕ куыст райдыдтой ног азы армукъатӕ дӕр. Балхӕнӕн дзы ис зазбӕласы хъазӕнтӕ, хуызджын цырӕгътӕ, бӕрӕгбоны уӕлӕдарӕс, стӕй ма ног азы нысан, куыйты чысыл скульптурӕтӕ. Ӕлхӕнджытӕ ам дӕр бирӕ не сты, адӕм нырма уал цӕуынц уӕййаг дзаумӕттӕм ӕркӕсын ӕмӕ бӕрӕгбоны уддзӕф банкъарынмӕ. Гогаты Марат, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.